Padi Indonesia, karya Sapardi Djoko Damono. Selamat pagi Indonesia. Seekor burung mungil mengangguk dan menyanyi kecil buatmu. Aku pun sudah selesai, tinggal mengenakan sepatu dan kemudian pergi untuk mewujudkan setiaku padamu dalam kerja yang sederhana. Bibirku tak bisa mengucapkan kata-kata yang suka, dan tanganku terlalu kurus untuk mengacu terkepal. Selalu menjumpai kau di wajah anak-anak sekolah, di mata para perempuan yang sabar, di telapak tangan yang membantu para pekerja jalanan. Kami telah bersahabat dengan kenyataan untuk diam-diam mencintai. Pada suatu hari, tentu kerjakan sesuatu agar tak sia-sia kau melahirkanku. Seekor ayam jantan menegak dan menjeritkan salam padamu. Kubayangkan sehelai bendera berkibar di sayapmu. Aku pun pergi bekerja, lakukan kejemuan, rubuhkan kesaksian, dan menyusun batu demi batu ketabahan benteng kemerdekaan pada setiap matahari cermin. Oh anak zaman yang megah, biarkan aku memandang ke timur untuk mengenangmu. Wajah-wajah yang penuh anak-anak sekolah berkilau, para perempuan menyalakan api, dan di telapak tangan para lelaki yang tabah telah hancur kristal-kristal dusta, hianat dan pura-pura. Selamat pagi Indonesia. Seekor burung kecil beri salam kepada si anak kecil. Rasa benar, aku